Oke, halo guys, welcome back to my channel Dimorudei. So, kali ini gue mau ngebahas switch tactile. Ya, akhirnya gue ngebahas tactile switch di YouTube gue ya, supaya gue terlepas dari title penyefong linear ya guys ya. Oke, jadi langsung aja ya, gue punya dua tactile switch, langsung gue jadiin satu video aja karena videonya cukup singkat ya. Pertama Bisansi Fog Tactile, dan yang kedua adalah Haimu Rock Tactile guys. Oke, pertama-tama kita mulai dari Bisansi Fog Tactile dulu. Jadi switch ini ada di harga 6.200, sedangkan kalau yang si Rock Tactile ini ada di 6.500 per switchnya ya guys. Oke, kita bahas dari Bisansi Fog dulu. Kalian bisa lihat dari speknya ya. Jadi dia top housingnya pakai polikarbonat, stemnya LY, bottom housingnya itu pakai PA66. Artinya switch ini lumayan klek ya, mengarah suaranya ke klek. Bottom outnya 53 gram, yang artinya switch ini beratnya itu tengah-tengah lah, mid yang nggak berat nggak ringan banget. Terus total travelnya juga 3,4, yang artinya sudah long pole dan single stage spring. Terakhir dia sudah factory loop dengan bagus. Oke, lanjut ke Rock Tactile. Kalian bisa lihat lagi di spesifikasinya ya, dia dibuat dari Haimu, temnya LY juga, top housingnya POM, bottom housingnya POM. Tapi menariknya adalah switch ini ada metal inserted di dalam stemnya ya guys, dan juga di bottom housingnya. Ya, seperti yang kalian tahu, switch ini mirip banget sama MP Tactile guys. Oke, tanpa berlama-lama langsung aja gue mau sound test dulu switch ini. Kedua switch ini di keyboard Dark Alien R65 dengan kondisi stok, dan keycapsnya gue ganti ke Zuin Red keycaps ya guys, PBT die sub, dan tebel dia 1,6 sampai 1,7 ketebalannya guys. Sebelum gue mulai sound test, disclaimer selalu, sebenarnya Dark Alien ini keyboardnya itu mengarah ke light clack ya, sound signature ya. Cuman gara-gara keycapsnya gue ganti jadi PBT die sub yang tebel, otomatis dia suaranya itu jadi deep banget ya guys. Jadi kayak suara signature kedua switch ini yang harus ya berada di mid clack ya, mengarah ke clack, mungkin dia suaranya nggak akan keluar clacknya di sini ya, jadinya malah poppy ya. Seperti kalian tahu, clacky ditambah foam board sama dengan poppy sound gitu guys ya. Nanti kalian bakal denger aja deh. Oke, kita sound test dulu aja guys. Oke, so itu dia guys, buat suara dari Bisansi Fog Tactile dan juga Haimu Rock Tactile ya. Gimana guys? Jujur ya, untuk langsung kesimpulan aja, gue lebih memilih Rock Tactile ini guys ya. Nah, sebelum kenapa gue memilih Rock Tactile, gue bakal kasih pendapat gue mengenai kedua switch ini. Ini penting ya guys. Jadi Bisansi Fog Tactile, waktu pertama kali mencet, gue merasa switch ini langsung ya, waktu gue mencet begini, switch ini kerasa langsung dia itu smooth banget. Tactility-nya itu soft ya, tapi tetap kerasa gitu. Dan juga dia itu bottom outnya itu kerasa rounded, jadi nggak harsh ya, bukan yang tipikal bottom out yang kasar gitu, bukan guys, tapi rounded soft. Dan yang jelas gue berasa kayak ada unsur creamy-creaminya gitu guys. Nah, si Bisansi Fog Tactile ini hampir jadi switch yang perfect ya, tapi dia ada satu kekurangan gue yang menurut gue ya bisa dibilang cukup besar ataupun kecil, tengah-tengah lah ya. Itu dia itu ada tickingnya saat kalian pencet sedikit gini nih. Pertama ya, sebelum dia full bottom out, ditekan gini, dia itu ada sedikit bunyi tickingnya. Gue udah coba reloop, memang tickingnya lumayan berkurang, tapi tetap ada sedikit ya. Jadi gue rasa itu issue dari factory-nya. Ya well, kalau kalian pencet biasa kayak tadi, ya kalau gue sih nggak begitu kedengeran ya kalau udah dipencet full ketik kayak tadi. Ya di samping isu tickingnya itu semuanya, makanya gue bilang hampir jadi switch tactile yang
perfect guys, karena dia rounded banget. Bottom outnya dipencetnya itu enak banget, tactile-nya kerasa tapi nggak terlalu keras ataupun nggak terlalu smooth gitu ya. Oke, lanjut ke Haimu Rock Tactile. Ini dia, ini adalah Switch Tactile underrated dari lama ya. Kalau kalian tahu sebelumnya ya, yaitu ada MP Tactile. Dan itu Switch sudah sold out ya. Banyak yang nyari dan banyak yang gimana ya, pertama kali orang beli itu dia nggak expect bahwa Switch Tactile-nya itu bisa sampai sebagus itu guys di waktu di MP Tactile. Dan Rock Tactile ini sama persis kayak MP Tactile guys. Kalian dengerin aja gua ketik tadi ya, dia suaranya itu metaliknya khas banget, jadi kayak crunchy crispy banget gitu loh guys suaranya dia. Walaupun gua padahal pakai config keyboard yang dimana keyboardnya ini full foam dan keycapsnya itu PBT Dicep tebel banget, tapi dia tetap bisa keluar metallic soundnya ya. Dan juga untuk suaranya dia super loud, lebih loud dibanding si Bisan Seafox ya. Sebenarnya Bisan Seafox ini juga udah termasuk loud ya, suaranya udah termasuk berisik banget, lumayan loud. Tapi si Rock Tactile ini lebih loud lagi guys. Dan juga dia tactility-nya lebih kasar, lebih harsh ya, lebih tactility-nya lebih kerasa dibanding si Bisan Seafox. Kalau si Bisan Seafox ini dia soft rounded, bump-nya itu rounded gitu. Kalau si Rock Tactile ini dia itu tactile-nya itu kayak kerasa banget lah, lebih kerasa lagi guys ya. Jadi bump-nya itu lebih kerasa lagi dibanding Bisan Seafox. Ya, so oke, itu aja guys buat review 2 tactile terbaru Switch ya. Dua-duanya bagus. Sayang Bisan Seafox ini dia ada tickingnya sedikit, tapi ya kalau dipakai kayak regular use itu juga nggak begitu kedengeran. Untuk si Rock Tactile ini gua buat kalian penggemar tactile ataupun penyefong linear ya, kalian juga wajib coba deh, karena dia bener-bener feelingnya beda, suaranya itu bener-bener crispy crunchy, beda banget daripada Switch umumnya lah, karena dia ada metaliknya juga ya. Dan harganya menurut gue walaupun dia ada tambahan besi, harganya masih affordable, masih di mid budget yaitu di 6 ribuan. Oke guys, see you on next video, thank you and bye bye.